yebo ekusebawo utachayi yakwazi ubhutswa izinto ezichayiweyo njani yebo ndisisaqala ukuthi ndaguqula ukuthi phafu indutsu wili dick yam andizokuxelela mizuzu jonga kuwe mququzelela bemnana beshapa kuwe fethu bethwe la pressure fethu imandi kukwentsha guys true facts kwathini facts mna nami inyinto leyo neqonde nawe as a girl njengunqenqile ne khona aqonde andivi nix mos thicwaka hey but serious umuntu ubilile mzi nami qonde washem ndinenhloni ngoba sin like trends zanye ndive nix lamshita wakukhwela usakhulula ne wathi xa ifika kuwa sahlike taxi niyeza wathi xa ifika kwathi tsim yabo ke ngoku wa off ungabhuteka wena cela ubuza kalumna ngifuna uziba ibhuteka njani because khona one Umfonyozo ayiphakathi yabo iphakathi but andiyana bakakwazi move why ungamove why ningamove guys thetha nani ke why ningamove so okay that's kunyuka kancane in terms of voice okay so mapapa mhlanje ngiyavuka sure sihleka bra kwabele yabo mizuzu you are mizuzu yeah get that guy hey uyimayithi mna mnyanyana yeah uvumile ne uphinde waqhwaba kusaqhubeka Hawu sedudume manselentet sure ayeke sayi. vuka namhlanje mapapa ne sure ndodilele mosma uthi udoctor Ndebele uthetha ngezinto ze 4-5 sure okay it's fine ba wrong most of the topic lo thetha inyani izodwa otherwise sure Kake ngokuthi igqinga indaba yomfonyozo ebuya la indaba yomfonyozo guys dizicingele mna ezumziyanda sure indaba yomfonyozo mhlamba ndiyazi ndizazi yabo because anithethi nina guys bathethi kuthi bathethi Abayibalisa sichomile. bayibalisa sichomile yabo Okay. mna ndibile Okay, ara ibona no yabo. sure andibile andisebenze and focused andisijije isimi yes I think ingxaki yenu ne awusancwini mamela awusamncwini mamela Mhlabomvu. ilelo bendizicingela ngokwami jonga mamela yabo khona lando kama sibakho I foreplay mos yabo before set mood mos sure foreplay qonba yathembisa lo fika ixesha sure qonde yane bizu umuntu phefumulela phezulu awuvi nixi like usalinde ingene wena ne like like serious usalinde ingene ne njani like Sure. possible njani lo like when is Mamela. like Mhlambe thengayethangeni iyakwazeka lando thetha ndibambe ndweyi-1 thetha babe like andiyazi bayenza xa kutheni but andisubi fafa yakunganyukanga completely okay okanye wena ubungxamile yebo okanye uve ubushushu bethanga sebenza bethangeni sure like usebenza chithe like bile like usebenzile seqhubwa xa ugqiba uthi ya
awuyiva i-difference between ipuphu nethanga. Uyayiva ke nyani. Ye inyinto leyo neqonde nawe as a girl njengunqenqile ne. Khona qonde andivi nix mos thicwaka. Hey but serious umuntu ubilile mzi. Nami qonde washem ndinenhloni ngoba Like no, I wanna. Yeah, we sathanda like the bomb sibuze cherry ngoba sifuna ukubuza cherry. But like as umjida awuziva bamani mana nthanga nca kuyo. Wena uziva. mamela kaloku. Khona amathanga shushu qona shushu thanga but khona la mhlawumbe unqatyelwe exesha elide yabo thi xa ufika ngene ebushushwini awuyazi nobuphi Even to that experience. Ingxaki serious bra yona ke nayifumana la we. Suhleka. Yabo. Mtshita. Textela kamani ba man sidibane yabo. Sinqokolesa savumelana entweni. So ufuna sidibane nqasho. Kayikhwela iteksi eziyi2. Teksi eziyi2 bra. Usuka wena. Suka edwesi. Yabo. Khwela. Hlike njoli. Phela khwele njoli. Fiya nyasho manikhawule mntana abantu. Hayi kube mandi. Emana apha endleleni. Yo, take into nice. Kodwa. Fika ixesha ke mose. Hey. And okay. Yathembisa. For play. Hayi. Bawo. Usukile ndaba. Beka mudini. Ya ukoma nawo ba ya. Ya. Ja and uthi xa qonda ready. Ya. Gaske. Abe because set a standard. Sure. Yo. Hakimzi. I'm sure naye wela ndawo kuyo lamjini uyayazi banithetha ngaye. Nobibukelele Because That's a brand. Muza le. man wathi xa gqiba and must besenza nona wenza ethangeni kanye wenza phi but mina zange ndive. Zange yakube khona lantu ba okay kukho into nje emileyo. So xa gqa menjani? Indoni. Indo like my question was indoni binjani? Esakakho uchamile baby. Subuza landoni. Ibechamile uzawuyazi. Yazi into engcithayo guys, into engcithayo indoni. Bra. Ibechamile uzawuyazi. Bathatha into engcithayo indoni uza netowel. Uzosuluza. Iqebile kaloku. Diqebile mna. So that means now kubile. Njani ta? Listen ngemfethu. Daza niko My fair. man, without ubufene no. Sure. Ditheni bambe imbe 1%. Uthi lo mjida. Milani. Sure. Uthi ubetha between your thighs. Nayo ewe akekho kuyo. Uvali. Uvalile wena ithayizo kwenzeka like Guys, yeah. Like bravo bubuthe. Buthe. Like iyavela. Ingxaki ne and then also lamjida wayinenhloni. But kwa ukuza kwakhe man apha positionini. Lele mos mina ne. Yabona missionary mos. Okay, sure. Yeah, akanivula like la way kata sims ba uthi akanithanga. Uyeza nje imilenze iso. So uyangena phakathi milenze. So nami allow kuba iza. So noma ndiyindonke ndifuna lindele ba hayibo kaloku de. Wama mntana abantu busy. Bola wewe. Enzange bende. So kubukubu kopela. Hayi look. Guys, besides one so umfonyozo ilokaka. Yenye. I feel like na yenye yazo. Enye party ezo. Because jonga umzekelo ngomnyaka. Ukho lo phezukwami. Yabo khona omnye waseCape yabo. Sure. Yena ngela kucima ujikisinqa kanti kushukuma makhe. Yo! Yabo. Umfonyozo lo clean. And oh yeah. Jonga ustel like from esinqeni ukwehla kushukuma mix. Yes guys. Amaxa yatsho. Yes guys. Aniyazi ba mhlawumbe kukho ireason. Like mna ndithetha ngam.
isession ayiringileyo lamjita uthi xa usitsha yabo utshane nose Sure. Qalile. Ecacise ukuthini ukutsha abantu abangahlala eBhayi. honest a motherfucker Yeah. le nose yakho ikuwe yabo Njani? andiyazi kaloku Sure. but ke ndayithatha nayigxayekta mzini yabo ekusebawo utachayi yakwazi ubhutswa zizinto ezitshayiweyo yabo ndisisaqala ukuthi ndaguqula uthi phafu indutso wili dick yam andizokuxelela sona uxelele serious zizinto ezenzekayo eziya uzawuthi wiswa yintoni yefethu yobone ikwe sophakathi yabo yakunyisa Fonyozo kole xa itamtam. yabo Itamtam. yena Umfonyozo. uthi qi hey umzi uyafonyoza Ufonyozile. you don't know the fucking reason Okusalayo. that's the thing Ngophumile ngalamntu uzichaya wangawo. ndiphume ndiyephi Uchayi xa siwa ngombela. nenza weak ways no But Bro. uchayi xa siwa yabo iyabakala. I understand Namva yabo. I understand And but xa guys, uzoqhubekeka ke ngokwena Chayizolo, nesession. mfethu. Oqhubeka nesession tachayi ewile. Awuphambe yene jo. guys Plus, You don't understand. Ndayijaja nemedia yakho biyancwina xa usenze loo nto leyo. Ndayijaja biyancwina. jonga besides loo nto leyo guys aniyazi i-reason behind la kaka Ecatha ntoni? you never know guys kuthiwa Isex i-sex kangakanani? jonga uqale kamandi usethu le way but i-sex nalamshini masele senza ngalamshini wathi jonga ebephole kamandi kwathini kwagrand yabo mhlawumbe umngani uyayazi uba nepitcho lo zencinci yazazi Siyazazi. Intembi ayikho ncinci. Yeah, But okay. sure, yeah. okay efethu egqibe kudala kayi mhlawumbi ibe ngamlindelanga lo mntana uzothi gqiyapha enantsi le pitch izulu kuwe imququzelela bemnana beshapa kuwe fethu bethwe la pressure fethu imandi kukwentsha guys true facts kwathini facts mnana and uvela ubedizi udizi mnana omanga uthini erikudala lo mnana mizuzu But yazi ndiye xa wemzi asenoyithetha ba mhlawumbi itotolosi yomntu incinci. Yazi umntu onetotolosi enkulu yakwazi Fonyozo? No, besides Ndinelishwa guys. Ndinelishwa. aniyiva le nto ndizanayo Sure. besides loo nto uba Yeah. unetotolo esencinci okanye kwathini qha ndixelela yena engqondweni yakhe isex guys uthe lo mntana ngobuqala Milani Yeah. uthe ngobuqala lewe wena nomjita benipholile negrand Sure. kwathini namnani kwenzeka ngoku xa kufikwa phaa yabo Yeah. uyatsho nawo umjita uphethe umnandi Yeah. yabo uhlaba njani ithanga But zange ndayindimile bazange ndayiva. Like zange kubona la ntweba mhlambi uzise inhloko ba mayibe kwi entrance zange ndive nix. laa mjita wakukhwela usakhulula Ne? wathi xa ifika kuwa Sahlike eteksini. sahlika eteksini yeza wathi xa ifika kwathi tsim yabo ke ngoku wa-off And then was pretendisa ba that's why bungayiva. Rhaya Fonyozo guys you don't know ithini session ewe mfethu Asiyazi drought asuka kuyo lamchita ye 2-3 years. And guys in this comment yazini Okay, sure doesn't ndiyaniva ne. Mhlambi beke drought 2-3 years. Khona lana ba usaziredeema ku round 1. Angicela itaba, angicela manje ukhaya. wacela yena Ngicela. Cela undikhapha. off lelo ndithethayo bongo Jonga umzekelo sithetha ngayo ngoku. Sure. Zinhloni. So la moment icinga lamchita ngala moment ufeel kanjani ba you? And waphina ngibona after. Here and there. uqoba beqala utyika kungawo ke ngokulamjita Asoze kodwa nomntana. Soze. exactly usani uthi Vele yafonyoza umntana. kabetheni
ukubhudile wena cause kangumxelela umfuna njani Njani? okanye mfethu Kodwa you are too much. eyakhe extra asheme yakhe Too much kodwa. but kukhweze mfethu Ayabhuteka. yabhuteka la we bra cause mna ndiye full force nje yami ungabhuteka wena Cela ubuza kaloku mna ngifuna ukubuza uba ibhuteka njani cause khona one Umfonyozo ayiphakathi yabo iphakathi but andiyani uba ngakwazi move. why ungamove Why why ningamove guys thetha nani ke why ningamove Hayi man guy man. okay uyambona uchayi. uchayi Kwalithe le gender yami yabo. okay ndithetha nawe lelo nje ndifuna icheri Sure. Khona la nto ne jita asibike. Boncanci kole phone ba sexa unye Joe like isozulenza ixesha nendoni yabo sharp. Big mean bakhanibonise manje nithetha ngayo. Nyani fike manzi. Yaqona. Obviously masi funa ubona ba in control funa ubona dayiphethe funa imbonise baniphethe ntoni. Funa ubona challenge. Yeah man. Still da. Ita is still udizi mizuzu yenza kanyanyana okay ne qonde mncimi sharp ne ustel amguquli woman on top lebhisi baseleke ndayezana qonde hayi second round yakhe second round dayixakiwe yazi my team Siyatsho nawe imagine nami ubhuqe masithi kayithiwe bomini bakho bonke wagqibela Ngeke sisibethi kaloku just because unama chairman doesn't mean you are watch doesn't mean you are watch and mfethu besides lona le wayesisibethi dalwa nje wena mfethu uyengalana ulindele ba wamguqula futhi wena usheke umuntu othophuthu selokomile like searchba nam ndichile at this moment yayivamzi iphakathi lewe but ayishukumi guys yayibona ko guys noba hlambi I does notwane guys no man kamxelele bra mfethu ndicela xolo lo leyo communication elizwe lapho dobela bona communication is the key guys sure otherwise subscribe the Chayi sis tell city nje the names ifaki code to subscribe yeah ejabisa uxolele but guys xa sisithele nyanini ke ngoku ephansi ne ihlungu lawe Umfonyozo they understand guys like ihlungu they lawe understand but especially Umfonyozo ngomjida omtsha kubone uye unala like emntwini wami umntu wakho umuntu wami izabalula ndizokwazi ukuxela uba hayi man babe like masiphinde okanye makuthi emjida nomtsha like you still trying to adjust ba noba ngumuntu onjani lo kubona ngoba ngoku you can't just ba hey hayi kufondini hayi ayikho le kakugqibo yenza masiphinde kaloku nathi fonini ya awunozicingela wena ba yikho la ndigqibe manje iziprove mfethu ndicimba ndishaya ifosho cause mfethu kokoko bandikuthi wenza lento ndifuna uyenza but bandithule loo nto awuyicingi wena bakuthulela ntoni andivinto ta hayibo ndivinto ndikhale kodwa ndivinto uthulela ntoni ewe ne siyakwazi ufake thina yabo la muntu siyakwazi uyifake yayibola kaka fonini ungathi anamdala ndafika mina uyayibona ke lawe uyayibona ke lawe bra nyazi xa kutheni kunindi betha ndindichithe bra ngoniyo ndidini borekile communication no besides communication no iyangena lapha bra uyasifila wena cause mna ni senza le wenqobi actually ayasifila okay ekudala ngoku kunini bra andinwe uchoka phakathi noba yintoni mama sivalile ithebi yekulicima communication is key